Loomaõiguslased võitlevad selle vastu, et loomade peal ei viidaks läbi katseid. Nüüd aga võtavad arstid katsealusteks hoopis meie imikud. Nakkushaiguste kliinik kavatseb kuni üheaastaste laste peal katsetada uut vaktsiini. Uuringu eesmärk on välja selgitada uue meningokokk nakkuse vaktsiini tõhusus ja ohutus lapse organismile. Kõige ohtlikumad on meningokokk meningiit, mädane meningiit, mis on siis ajupõletik, ja teine on meningokokk sepsis, ehk raske üldine organismi infektsioon. Eesti keeli võiks öelda veremürgistus. Vaktsiini põhimõtteliselt kasutatakse erinevates vanustes, aga praegu on nüüd vaja näidata selle uuringuga, et ta aitab kaitsta ka just tillukesi lapsi, sest seni on uuritud vanemaid lapsi ja täiskasvanuid. Loodetavasti saame ka väike last kaitsta ja tõestame seda uuringu käigus ja samuti ka vaktsiini ohutust. Lapsele tähendab see seda tavalisi vaktsiinisüstete tegemist, mida tegelikult kõik lapsed juba oma esimesele eluaastal nii või naa saavad ja päris palju saavad. Et selles mõttes midagi uut ei ole. Mis küll uuringuga seoses tuleb juurde, tuleb see, et lisaks vaktsiinisüstidele on vaja võtta vereproove. Ja vereproove võetakse selleks, et vereproovis konkreetselt siis näidata nende kaitsekehad ehk antikehade tekkimist. Selle järgi me saamegi otsustada, et vaktsiin on efektiivne. Katsed Eesti imikutega on heaks kiitnud Tallinna meditsiiniuuringute eetikakomitee. Ka ravimiametist loodetakse lähinädalatel selleks luba saada. Tegu on vaktsiini katsetamise viimase faasiga. Eelnenud etapid kinnitasid ohutust lapse tervisele. Leiutatud on küll uus vaktsiin nüüd, kuid vaatame, kas lapsevanemad ka sellega nõus on, et nende laste peal seda katsetatakse. Ei, ma arvan, et minu laps üle katse enes. Ei, mitte kunagi. Ei, vist mitte. Katsetada küll ei laseks. Pigema teeks katsetusi enda peal. Las katsetajad millegi muu peal. Vaevalt küll. Ei. Miks mitte? Sellepärast, et see teeb laps haigeks. Vaktsiin on kurad ehk saatada välja mõeldud. Tähendab, tema teeb alati niimoodi, et oleks väga hea. Aga ma olen palju raamatuid lugenud, ütlen niimoodi, see on paha ja viirus muteerub. Kindlasti mitte. Katsetada laste peas on kuidagi liiga julm. No, I think that'd be wrong. I wouldn't take the chance. Why not? Because it's chemicals. You never know the reactions or the aftermath of the reaction, what will happen. I don't think that's a choice a parent will take. I have my youngest son here and my oldest one. I don't think I would do that. I don't think it's a good thing. They could use, for example, the animals or the monkeys or the dogs, but as a human being, it's too precious. Olgu see vaktsiin nii turvaline kui tahes, aga lapsevanemad oma laste peal seda kindlasti proovima ei ole nõus.